Ibiciro biduga cyane ngo abari mu nzego bakora urudandazwa, nibaza ko atari ibyo, ntivyoduga kubera bari mu nzego bakora urudandazwa. Oya, iki kibazo nacishuye. Kugira uvuge yuko ibidandazwa vyaduze, hari ibintu vyinshi uraba. Mbega mu Burundi abafungura ibi kuja kw'isahani ufungura ni bangahe? Ni bose. Abantu bose bateza gufungura kugira babeho. None abarima ni bangahe? Abarima nabo ni bangahe? Abafungura ni bose. Aha n'ubu mwanya uca wumva utanga uzungurirwa kubera inzara. None abakora ni bangahe? Okay, dufate yuko umubebe afise imyaka 2 ateza gufungura, n'akabebe karaza konka, ko konka mama nawe yafungura. Dufate yuko abantu bose bari munsi y'imyaka, urabona abo bantu bose mwabonye badefira, bajya bose n'abanyeshuri. Abanyeshuri bose gushika ku myaka 20 twasanze n'abanyeshure ntibakora, bajya kubatona kw'ishure batagufungura. Ufashe rero kuva ku myaka 1 gushika ku myaka 20 n'abarundi barenga hafi miliyoni 8, ngira bararenga gose. Ugaca ufata mu matora muzorabe mu bitigiri vyandikishije, Bujumbura niyo yandikije benshi. Abantu bose bari Bujumbura ni ugufungura, ni bake bovuga bati turaza kurima tuzane umwimbu, bakora amaserivisi yandi. Twasanze, mumbabarire ngaha jewe mvugisha ukuri, nagiye mu mazone yose, twasanze abagabo, mumbabarire bace bandaba, abagabo twasanze nabo nyene ari kibazo. Hariho abagabo benshi muhira badakora, barekera abakenyarugamba gusa. Uca uharura rero ivyo bitigiri vyose, umwimbu tukabona ari mwiza, mugabo abaja kw'isahani nabo ni inshuro 10 guzya mwimbu. Birera ukamenya dufite vyinshi, mu kwezi kumwe biba biheze, biba bitanguye kuzimba. Umuti rero w'ibiciro biduga ikivi, tuko turiga, bamwe batanguye kuza baragira imirima minini minini kugira ngo barabe yuko botuma umwimbu ugwira bagashora umwaka wose. Muganda babwira ngo ndabamenyeshe yuko ibiciro ntibiduzwa kumbure n'umuntu umwe babiri. Ikindi naco twasanze abantu ni benshi, tuba tugwira aho waziga ishamba ubu barahubatse. Hirya y'ejo nari mu ntara y'Cibitoke, muri komine Cibitoke, twagiye inyuma y'igisagara kugendera kuraba inzu zubatswe z'abarwanyi, dusanga ahantu hose twahora twibaza ko hari imirima, hose hubatse amazu. Ni ukuvuga iyo turiko turaja hose tudahinduye ingene turondoka tuzojegera. Nico gituma mu migambi twiyemeje mu mugambwe twavuze ko uzosigurira abantu bakivyara ko bogerageza uwuvyaye benshi ntarenze 3, kugira bakuze neza bafungure bazobeho neza. Kuko nibavyara 10 ugasanga umwana ntaronka ikirato, agenda miguruwazi, ntiyoga, ntasokoza, uzoba ukoze igicumuro n'Imana izokikubaza.